الله، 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 الله. السلام عليكم. السلام عليكم، أيت أكنيديف، ولا أيت عبد الله، ولا أيت أوزكري، ولا أيت علي، ولا أيت صواب، ولا أيت بها، ولا كل ما كنيد يوالان. مرحبا بكم، مرحبا بياغ دارون غيد أكنيديف غ المهرجان إيكودار. أر كن نتشكر س النظام نون. أر نتشكر ميدن اللي سكرنين الخير ا، أر نتشكر ميدن اللي شجعنين تمازيرت، ويلي غ يلا يميك ن السعر. أر نتشكر، لات كيس البعض ن تميزار. رانت وكان أد توسينت وايني لا حما أتنت يتعاوان، غيد اوهو، ميدن اد يلا كيسن السعر ن تمازيرت نسن، يلا كيسن السعر ن أيتماتسن، نشكر تن س غيكاد اللي كان. أر نتشكر إركازن ولا تيمغارين. أر نتشكر الفنان اد اللي غيد يلان، أر نتشكر واللي كان السبب اللي غ د نوشكا، ات يكان الحاج حماد بومكوك، ولا جميع الأعضاء، ولا ويلي تعاونين، ولا ويلي د يسلانين، ولا سعادة العاملين اللي كان غي، ولا كل ما يحضر، ولا الرئيس الجماعة، ولا كل خلاص ما يعاون غ الخير اد ينجح. أيعز ربي الدين الإسلام، يعز يان ت يعزان، ولا سادة الفقهاء العلماء، أينصر ربي أكليد نغ محمد السادس، ولا جميع الأسرة الملكية الشريفة، أد اغ دياوي ربي الرحمة، أكيس يك ربي لهنا د الخير د وافولكي. شكرا، شكرا، كماتون الفكاهي نون بوشعيب بابا عمران. وهاتي تشجيع تفولكي، تشجيع تفولكي. هاتي تكا ميد باب العقل، أر تلاحظ موال. إنا يان الرئيس أت يرحم ربي، أر اس تينين الحاج. أر اس تينين، هاتي مربنا لان غيد الرويسة. يعني هاتي ماشي س ا كا نساوال. أكن د يصبح ربي، أكن د يصبح ربي. هان أور نحقر إركازن ولا تيمغارين، زود وكان إركازن زود تيمغارين، أور سول يلي الفرق غ نكراتنا. العقل كا س يفرق بنادم، بنادم يطاف تمغارت تطاف العقل د العراضة نس، هان تكا بنادم. أركاز يطاف العقل نس د العراضة نس يكا بنادم. أور يطاف بنادم العقل ولا العراضة، هان أور يكي بنادم. سوا كان أركاز ولا تمغارت. أيتماتنا نكا، هان أور يلي الفرق غ نكراتنا. الحاج عمر وهروش الله يرحمه. إنا يك: أجاغ ا نزري الساعت، أجاغ ا نزري الساعت، أيان يفهمن أر ديس ترخو تجمعت. أجاغ ا نزري الساعت، أهلي تساولت يسن ماني أدري مينك. إغزال، أكا، ونان داغ يولي زرينين. إنا يك: أور يرحم ربي كار العقل إغ يغدر يان، يا أور يلي العقل ما تريغ أد يجمع، كل ما يتينين أوال يخشن أر د يطار. كل ما نتوفا يسكر المهرجان، يسكر الحفلة، يسكر تامغرا، يكاد الحج. إلا دارس كرا ن السيبوع، لكمنتين ميدن دان دارس، ميدن وشكان دارس. تسنت إس يكا ميدن يصبر غ تغرات نس، يسكر إمدوكال نس. نان واعرابن: المعرفة الرجال كنوز، إلا ما غناتك توريك منين توز. نان إمازيغن: يان يران إركازن ياس تاسا نس، أد أور يسكر الحساب إغ اد تخلصن. إلا أركاز أر يتاوي 20 واحد، 30 واحد س تكمي نس، 40 واحد يزوار: يلا سيدي تغداو عندي، يلا، يزوار اسن شان سوان، يتهلا كيسن. تلا يات الماركة، يسخسر فلاسن أمولاي 500000 فرانك، 600000 فرانك غير يمكلي. تلا يات الماركة، يصبر غ تغرات نس، يسكر إمدوكال نس. تلا يات الماركة، يزوار 20 واحد، 30 واحد. أر تن يسدوار غ إنزكان، يلقم اس أكادير د أيت ملول أور شين. إنا نيرك إنا يستحمل القهوة، هاك يقصر غي. غيد كار كي زرين مدن، نتا دي الجيب نس يحمان، الجيب نس يقصر. أر تدوارن، أر تدوارن، أر تدكواد إنا يسترا ما نشكر ما يفسوسن، ما يفسوسن أليم. إلا بنادم أد يحفظ ربي، يزير الدونيت، يزير أكايا نس، يزير تاروا نس. إغ يمون غير تمغارت، إنا لله وإنا راجعون، إغ راد زكرن غ الشانطي، يغير تزوار. والله أر كيس نان الخلايق، بسم الله الرحمن الرحيم. إلا بنادم أوهو، يفرح، يرشق، ينشط تاروا نس، تيكمي نس، العايلة نس. إلا بنادم إغ د يساس إمنسي، أد شين نتا د تاروا نس يغير تن. الله، أنت يسور نعرك، نعاود نعرك، نالس نعرك، أور نسكر غايا. أو دور تكي لوقت العرك، الأرزاق أد تكا. نتا د يسا يسربح العرك، يسربح بو الحمام. أبدا يتعرق. يا نغاسينا. الله، أنت يسور نكر زيك، نعاود نكر زيك، أور نسكر غا. ودي قلنا خت نكرت، الأرزاق أد تكا لوقت. إنا يك ونظام إمازيغن: إدا الأرزاق د لاجال سينا نوراتون، والنفط يسهضر بوكوان إنا شاطرغ. تنكرت زيك ولا تكونت. هاني شمكار نور جوغن نار تلي نار صباح. أر كل كوان دار تلي نتني. يعني الدنيا تكا الزهر. إغ ترا فلا، أورات فلا. إغ ترا فلا، أورات فلا. إغ د فلاك يساهل ربي يساهل. Tabit n kra iẓiyr agayyu-ns, ur icci mzyan, ur ilsi mzyan, ur ittmtteɛ, ur iṭṭaf imddukkal. Yass lxaṭr-ns, yass agayyu-ns, yan ssiyid ɣ ljiht-ad n Trudant ɣ wasif n Sus, dars yat lfirma gis 3 kulumit, 1000 zzituna, 1000 n cjert n zzit a gis illan ɣir ɣ yat lblaṣt alli kullu mẓẓin. Kullu man dars yuckan ɣ 2010 inna-yas i Ṛebbi a lḥajj, imikk n zzit, inna-yas, ur ɣid bab-ns. Imikk n zzit ur ɣid bab-ns. Yack-id wasif lli w 2014 ur gis ifil ḥetta yat. Yucka-d bab-ns. Yawi-d nit ḥetta nṭṭa rrsm iluḥ-t i wasif, inna-yas hakak gis ur seqsan. Illi ɣ tiwi 1000 zzitin awi ḥetta rrsm. Lflus gan kra, ṣṣaḥt tga kra. Lflus gan kra, ṣṣaḥt tga kra. Inna-yak uneḍḍami, isawel f ṣṣaḥt, isawel f lmal. Inna-yak ṣṣaḥt ay gan lkenz iɣ tlla tuf lmal. Fiɛlan, ṣṣaḥt ay gan lkenz iɣ tlla tuf lmal. Walakin ḥetta lflus gan kra. Inna-yak wac ay ga ɣayad lmal iɣ ur llin. Lmal ay gan igider kra f ikka yasit. Lmal ay gan lqaḍi iɣ illa ɣ ufus-nk. Amma s igenna ɣ ad ittluḥn ṭṭiyyarat. Lflus. Tlla yat lmarka ar id-ittekka i ddunit, izdar ikka s dafella ar kiɣ as ur tri. Ijerreb kul ma iga-t lḥerfa ur as tri. Yack-id nit iggawr ɣ ddu uɣrab. Aywa teḥla ddunit, iɣ taft tigmaḍ lɛimarat hati rad temmet. Iɣ ur taft yat temmut ɣassad nit. Sin lxalayiq, sin lxalayiq ur iɛdil ad ten-tseqsat. Walli gisn izwarn ṭṭalb lli dar tlla 120 ɛam, 110, ur tseqsat ɣ ddin a iskat nit, inna-yak jahannam ara nḍert, ra tḥerkt, ra kcin lgmaḍ, ra ddub, ra kakk ilaḥ. Ur ak-ibder ljent. D ijeddigen d waman. Ar ka akk tnnit ma id akk iluḥen s ddunit ad akk. Wis sin, lmeskin lli gis iḥrem dar rryal da ur tseqsat ɣ ssuq. Ay iskat nit mani iga ssuq, inna-yak cɛel gis lɛafit. Kullu ma mu deggert iḥrek. Ar kiɣ tnnit ay Rebbi islam ḥaqqan ssuq iḥrek ɣassa. Meɛqul as njemmeɛ. Ay kur inna kra lflus ur gin yat. Tga ṣṣaḥt kra, gin irgazen kra, gin lflus kra. Kul ma iga-t lḥaǧa, lla ɣ lblaṣt-ns. Yan lqaḍi, yan lqaḍi isker 11 n la faute. 11 n la faute. Ay isker 11 n la faute iceqqan, ay isker yan lqaḍi. Tigriẓt iftu s yan lfqih. Inna-yas i Rebbi a sidi lfqih, skreɣ 11 n la faute. Wa gad lɛuqul-nnun, hati menha awal gis nnaṣiḥa, menha iga lfraja, menha iga lmeɛna. Acku awal lli d-ittɣaman, as meqqar inna bnadem, maci awal ad tkan zzrar tṣṣad 5 dqayeq tut. Ssiyid-a lli isker 11 n la faute, yeɛni lqaḍi-a lli isker 11 n la faute. La faute iceqqan ixcen. Tigriẓt iftu s dar lfqih, inna-yas a sidi lfqih, skreɣ 11 n la faute. Tegraz-iyi. Inna-yas mezyan lliɣ k-tegraz. Hati lbab n ttawba ɣ dar Rebbi irẓem bedda. Ḍaleb Rebbi a k-isameḥ, tiwrrid. Inna-yas a weddi nekki lweqt-nna rad ḥekmeɣ, ar akk ttawiɣ lbab n ttawba. Inna-yas mani gza? Inna-yas awa kiyyi ɣilad tskert yan lxelq a ittgawar ɣ tama-nk. Abedda iskkiws ɣ tama-nk, lweqt-nna rad tḥekmt inna-yak 11. Ak bedda itfekkar, lweqt-nna rad tḥekmt inna-yak 11. Inna-yas kiyyini d a lfqih. Inna-yak akka lejmaɛt ra k-ssufuɣ kraḍ twal. Iggawr lfqih lli ɣ tama-ns ar as-ittxellaṣ, ad ukan ira iḥkem inna-yas 11. Ar ass yucka-d yan lxelq iɛemmer d yat lbaliza s lflus, illa dars yan lḥukm yawi-d yat lbaliza iɛemmer-tt-id s lflus. Ilkem-d ugar lqeddam lqaḍi isker-as nɣi kad qbel ur tatin li lkima kad isun ckat sugma da isker-as nɣi illi xti-d iẓra lqaḍi. Iẓer-t-id lfqih. Lweqt lli ra iḥkem, ar itteqqel lfqih, ay isawel lqaḍi, ar itteqqel lqaḍi, ay isawel lfqih, illi ɣir ma idwur gis lfqih, inna-yas 11 a sidi, inna-yas inini 12. Ur ad teddu lbaliza ɣir ɣikan. Leflus, nekkni kraḍ. Haɣ talliɣ nga ddaraw n tin, akka nmettel imma ur nessin mani nra. Uhu. Akka nferrej ar nṭessa nmettel, nferrej imma inna-yak lɣuyub n Rebbi ka ɣa ur isawal lxelq. Lɣuyub n Rebbi ka ɣa ur isawal lxelq. Akka nmettel, haɣ talliɣ nga dda. Acku nekkni lmɣarba kraḍ temsal abla iteqdun talli gisent izwarn. Iɣ imriḍ kra, illa ma ur itessen Rebbi ar d-igun ɣ lefrac, ar t-sgellaben. Zud ukan ccwaya ɣ iggin tirgin, ar nses taggwat teggwalt. Awa iɣ ka isber ar ass n lexmis. Iji s iga la carte lli n ddu, merḥba, merḥba, merḥba ssi ustad. Tis snat, talli fell-a iteqdun, iɣ icib lxelq irmi, yasi takura itiknu. Tafit tinni gllin ur sul isfa wigi n uxsan, tasila lli lkisan n daḍr. Ay iskar ugayza, zund ɣaylli ndikura d lili ɣ ṭṭumubil. Iɣ nn iẓrayn inna-k hunyan setta. Tat yan kayga iska ur izga. Ar as ttamẓn afus s imi n tgmmi ɣ tsammrt lli ɣ tafukt zud afrṣaḍ. Ur sul isfa ur a isflid, iɣ tzri ɣir kra n taɣaṭ n nnabaɛ, inna-as ɛlikum ssalam. Lḥusayn aya ur sul isma d yuckan ula ma iddan. Tis snat iɣ immut ar as allan. Rja fell-aɣ igellin ifel tarwa. Awa t-yawi. Ira Ṭṭalyan. Ax talli fell-aɣ iteqdun nekkni. Hat trawen tmlɣ akka nferrej, akka nferrej, imma ur tni ula axbar nɣin. Allahu taɛala iɛlam. Acku talli kullu cqqan ɣ dar Rebbi ur t-imli ḥetta, la lanbiya, la lmalayka, la lǧen, la lins. La yaɛlamu lɣayb illa Allah, ur illi ma iɛlmen s lɣayb bla Rebbi. Lukan isra kan tsa nferrej. Ax talli ɣ nga daɣil. Ẓreɣ ila lwizara. Ulma la nseknu as lwazir. Wazir daxiliya, wazir lxarijiya, wazir lmaliya, wazir kada, wazir kada, wazir ccɣel, wayen ccɣel nsima ulgaz ustlit. Ẓrit wazir lmasakin. Ur illi win drawc. Wazir drawc ur illi. Ẓreɣ ɣir ɣilla ad zdaɣen. Ccariɛ ljic, ḥay laman, ḥay lhana, ccariɛ lmasira, ccariɛ lḥurriya. Drawc igellin dwar Jafallah, dwar Jmaffu, dwar Lɛjaj, dwar Lkarṭun, dwar Lil, bnat ɣir ɣiyyad. Wayenni hatti ha. Ha lqbr n lwazir lmaliya, ha lqbr n Lḥaj Ibrahim, ha lqbr n Bucɛib At Ɛemran, winu. Ɣin ur sul gis illi nekk ula ki. Gadda. Malik lmawt, ma d lli tskart ki ɣ ddunit wa wazir lmaliya meɛruf ɛla ṣṣaɛid lɛalami mezyan. Imma kra n lmasakin ɣin uhu, nekkar tili ɣ ṭṭumubil-a, neɣ tɣurdin, ccafur ɣ ugeddam, illa jjaj lla kḥli, ur ay iẓerra ḥetta. Ya ur ten-teḥmilt uhu. Inna lmunafiqina fi ddaraki lasfali minan nar. Ṭṭaq. Imma ki, Ḥaj Ibrahim, Ɛimara, stasyunat, lvillat, ṭajat, bank Cɛbi, bank Tijari, bank Lwafa, bank Tijara Lxarijiya, bank du Maroc, bank, bank, bank. Ya Rebbi, ad iskir leḥsab ar tackt sɣi, uhu, ɣir kra n rrwaḥ d kra n ssxana, mi zriɣ dakk. Mezyan. Imma ki, Bucɛib At Ɛemran, ma tskart ɣ ddunit, taḍsa, taḍsa saɣ dyaɣ. Imma kra n ddin kra, awa lbeɛḍ n dwal nẓal, lbeɛḍ n dwal nfelt, lbeɛḍ n dwal sndwal. Mezyan ḥetta ki. Awa ki ack-id sɣid, ur dus ljent ula jahannam ar d idhman ar wastrik. Ddunit, ddunit, aḥa ddunit. Inna Walbensir, Allah yerḥmu. Inna-k ddunit d lmizan ur ittersawn. Ddunit d lmizan ur ittersawn. Ya wass igadda, ya wass imil. Ddunit d lmizan ur ittersawn. Ya wass igadda, ya wass imil. Necker i Rebbi s Lmaɣrib nɣ illa gis lehna. Ati nṭewwer nekkni f Urupa ula Amirikan ula kullu ddwal-nna. Yak ar ttṣennaɛen ar ḍermin, ṣennaɛen kull ma igat lḥaja, yak teẓram ɣir stop, ṣennaɛen-t. Ṣennaɛen gis awraɣ d uzeggaɣ d uzegzaw, nzayd-as nekkni yan yaḍnin. Iga-d useggan. Ad ugani irɣ uzeggaɣ s iɣ d-bidden ifriqiyin lli. Wayna ma dar illa stop ɣ lɛalam. Ur illi ma dar. Hati nekkni nsug lmeɛqul, hati ḥetta lmexzen nɣ ad t-iɛezzu Rebbi, wallah lɛaḍim, nekki tessent isiyasiyin ɛejben-iyi, kullu ɣaylli s-nnan iṣḥa. Ur at gma sul tkeddabeɣ nekki, kkiɣ tin ɣayd izrin ur ten-ttamneɣ. Imi la gma zzi ɣaylli s-nnan ar ittṣḥu. Is tɛeqlem ɣayd izrin, ar ak-ttinin ɣ jamiɛ lqanawat lmeɣribiya u jamiɛ lidaɛat lwaṭaniya, من هنا إن شاء الله 2015، 2016 غادي نستقبلوا 10 د المليون ديال التوريست. Ad isteqbel sul ifriqiyin lli. Iɛemmer Inezggan, iɛemmer lmaḥaṭṭa Wlad Zyan, iɛemmer lmaḥaṭṭa Ugadir, iɛemmer lḥeqq sul luṭilat ma ɣ llan. Skren-as la carte. Ad li yettka wafulki ɣi. Ida tilhib ad t-id-yettka. Ẓriɣ ɣir tammur ɣi ɣ tucka s Lmeɣrib, iju tekka ɣid ɣi. Ida tekka. Lmeɣrib afla. Ya tasnu f Urupa, tafa ɣ Urupa ziyad. Ẓriɣ nekki Fransa d Hulanda d Biljik, xti, wallah lqasam, nuf-ten syad, afn-aɣ syad. Mazaɣ ufn-ten, ufn-aɣ s lqanun. Nnaḍafa ur tlli tiddukla. Alu, ssalamu ɛlikum, saɛadat flan, gul ssi flan, gul ssi flan, gul saɛadat flan, qḍi li hadak lɣarad. Ɣayn ur d asn illi irumin. 42 dawla mu txellas lantrit. 42 dawla. Wid 50000 lmuɛellim igellin sbit nnka. Nas lkuntra da. Ya Rebbi ɣir aqra wa dderri igellin ar d iḥfu. Id-as lkuntra da ɛamayn, imma 40 ɛam ad ma iskar. Iqul. Ɣirat, ɣirat. Awa hati ɣran, awa tɛejjab-as, yalla. Hati ɣran, awa yalla. Nekkin kra bedda ndeccen, ra ndeccen, ɛjben kurs mani tekka ɣin. Ḥaqqan ad inna deccen tadeggat, six txna mazal. Ur ssiɣ nekki, wallah lɛaḍim, nekki ɣayd ur akk fehmeɣ. Irumiyen ha xtalli saɣufen. Ixdem urjli ɣ luzin n citrouille, luzin n Simca, luzin n Renault, xellṣen-as lqawanin-nnes, ur ṭṭiɛen, ṭṭrd irẓa ufus-nnek. Lɛimarat ay tdaqay. Ay ddunit ur tdum. Ay ddunit ɣass-a ṭṭaf ṣṣbaḥ laḥ. Wayenni ḥetta kunni ra wenni ɣi wawal. Hada ɣluq. Wa tṣentat bac. Ixṣṣa bac awal, menha iga nnafiɛa, menha iga nnaṣiḥa, menha iga lefraj. Wa tṣentat acku ɣila, ay lli iga Rebbi d ṣṣaḥt ara nna, ur a nessental ula nettzewwaq. Hati iwaliwen zud ɣid, hati ur a yesnessent ɣ lqanawat lmeɣrib. Arẓem ɣa inna rid. Ya da ggiz igan ṣṣaḥ, ladan. Ana ggiz igan, wala, meɛqul, كلمة الله هي العليا, wana ggiz igan ṣṣaḥ. Timma nekki kul ma walu, ɣir lktrt n tjemmaɛt, lktrt n lehbal, bla fayda. Ra wenni ɣir wawal. Ḥetta kunni, ur tḥgarem timɣarin, acku telliḍ lmarkaj bujadin, ur fhimen ɣ ddin, ur fhimen ɣ ttaqafa, ur fhimen ɣ ḥetta lḥaja, tgawaren ɣ ddi ɣerban. Inna-yas timɣarin-a, zeɛma willi tewwurnin ad ntnati s tkellexn, s xlan, s nufel. Timɣarin-a, inna-yas a Muḥemmed, inna-yas darsent ɣir rrbeɛ n lɛaqel. Ɛlac? Ɛlah ta lwazirt n ddawla rrbeɛ lɛaqel ad dars? Ɛlah tilli sugn ṭṭyara rrbeɛ lɛaqel as t-id-tsug? Ɛlah ta lmalikt n Briṭanya, ta lmalikt n Briṭanya tsir ddawla Ingliz kullu rrbeɛ lɛaqel ad dars? As tskiddi Lqeddafi lli mudna uqadus? Aha, zud ukan tamɣart, zud argaz. Tga duktura, duktura, taṭbibt, duktura. Ar tebbaḥ li gelman tgnut, rrbeɛ lɛaqel ad dars, awa tnawi ɣir aḥla isn bit tgnut ki. Ad tzerd agdur isud wali mi xsay. Aha, zud ukan argaz, zud tamɣart, ẓer ddin ma ikinna, iɣni ur-is lmeɛqul, إن الجنة تحت أقدام الأمهات. Ar nttafi tarjli dars 40 ɛam, 50 ɛam, isker lmucca, zzun ukru ɣer dat aydert. Ar issiwid. Tili dars mas x tmazirt ad aɣ-isamḥ Rebbi ɣ lwalidayn, tasi tgellin takura itteknu ig lḥal lɛid lkbir. Wanna d-yuckan ɣ lɣerb neɣ lxarij ar tseqsa. I Rebbi wis akul ibayen Muḥemmed inu. Muḥemmed n Ziza issiwid midden. Nta tgellint, tusi-yas ukan sul lhemm tḥenna gis. Yeɛni, mak ur illi ma igan asmitu-ns. Iɣ-ak-d kullu smun timɣarin n lɛalam, nnan-ak xiyir xta dawri mil tgzud mak ur ittumkan. Talli k-yurun, talli k-yurun. Ay kur inna bnadem, timɣarin, uhu, timi xker tamɣart. Inna-k tamɣart iɣ tceqqa tṣebrt-as, iɣ txcin tḥezzmt-as, iɣ temriḍ tɛawnt-as. Ur a ikkat tamɣart ibla gar argaz. Ma ur igan argaz. اتقوا الله في النساء, taqqa gis Rebbi. عاشروهن بالمعروف, ɛacret s lxir d liḥsan d wafulki. Aca fell-as taɛiddit, ljuhala. Iɣri temɣart-nnes ɣ nger temɣarin. Inna xtanat, xtanat, ɣilat, xtanat, sard mi ɣur. Zeɛma ad isugur. Iga ɣwad bnadem. Wah ya ta, asina ta ɣa? Ay. Ma ɣ ẓriɣ nekki lmaḥibba nger urgaz d temɣart irumin. Wallah ar ẓriɣ arumi d trumit-nnes ɣ Bariz, izwar i trumit-nnes tga kullu iẓuran zud aḥlig n rradyu. Nekkni uhu. Tamɣarti, nekkni akka temriḍ temɣarti dewwer gis urgaz, akka imriḍ urgaz dewwer gis temɣart. Nerxa ndewwer ɣin gratneɣ, nerxa tafit darneɣ yat lɛeqliyat ur akk telli. D yaddaɣ, nekkni Imaziɣen atin gan, cckel Aɛraben gan yan, bac ad nefhem. ما معنى؟ لا فرق بين عرب وعجم إلا بالتقوى، ur illi lferq ngratneɣ, walakin ṭṭabiɛa kamunjemma tella darneɣ nekkni had lqaḍiya, nekkni Imaziɣen, hati nekkni ay ceqqan ur tɣalmi zd Aɛrab. Aɛraben ar ttmaɣen zik ṣṣbaḥ, sarḥen tadeggat, yak ar nẓerra ɣ lmudun. Tleqqen-iyi Mṣṭafa, ḥid nṭaḥ rebɛa, waḥeqq Ṛṛeb. Cedd ma tcedd, tleq ma tleq, f lɛecya ka yetlaga mɛa ṣaḥbu, nṣalḥu, Allah yenɛel cciṭan lli k-itini dik ssaɛa mazal ma fṭert a Mṣṭafa. Kuntu da jufḍer. Saka zik lmal ṣṣber. Nekkni Imaziɣen ay cqan, inna-as a Susu isawel mak. Ṣafi. Ida s Allah ad dik da, bu lḥaruda inna-k ur as-sawaleɣ s ɣayenna. Ida s mana kwat zim inna-k min lmasira. 43 ɛam. Anda lli gina yexcen. Aɛraben daɣ gan yat. Iɣ imriḍ kra n yan, waxxa ḥetta imriḍ iga ma nn izrin ar tcejjaɛen. Mmi qqir ujid umeddakel-nnes waki dayra Ljilali. وقال لنا هذاك مصطفى في السبيطار، وخصنا نمشيو لعندو نشوفوه نطلو عليه. راه حشومة علينا، راه خصنا نمشيو لعند. شجعان تا مولاي، قضونا-س مزيان. ديك منتين. والله إلا وجهك حمر يا الصقع. والله انت دي جاي فراول اللي قام. إدان ياكي. والله إلا بخير، والله إلا وجهك حمر، والله إلا يا الصقع. Nekkni uhu, ra ndarur lliɣ sbiṭar ar tmecrur, ma la yesneqda Sɛid, imma as-innuḍ ibhur ccwalu. Ad tin kalkmen. Ey, ma ɣellant wallen. Ur musamiḥ a yemma teddit waḥd bayen. Acu ad iga ufqir Ibrahim aseggas-nni? Fuɣen di mednit. Kraḍ lxalayq ur ra ikmlin tifawt. Lmɣarba, kraḍ lxalayq ur ra ikmlin tifawt. Walli gis izwarn iga-t lmxzn ur sar ra k-inṣḥ, lmxzn ur sar ra dak iml tifawt. Inna ikun ḍḍam. Lbiru ur ra ikrz lxtiyyaṭ a si Ɛic. Lbiru ur ra ikrz lxtiyyaṭ a si Ɛic. Zrid jayt ljamaɛa tsɣil lbhimt ad tkrz. Lweqt lli tkrz kiyya ḥra zrwad ntni. Lbiru ur ra ikrz lxtiyyaṭ a si Ɛic. Wanna innan uhu smussent i umuttal willi wala lhict a iccan imik. Wis sin, walli mu tzenza tayda n baba-k ar as-t-id-trhant. Ur sar ra dak iml tifawt, inna-x kinni ẓra Allah, Allah, ad ay urgaz acku issis tur tgit. Yufa gikka usdrm ur sar iqqin. Wanna gi guni rewnni ɣi wawal ay daggun dif ay Budrar Ɛezzanin, zud Ayt Baɛemran, zud ay daggun dif, zud Ayt Ɛebdellah, zud Tafrawt, zud Ayt Usmlal, zud Ayt Wafqa, zud Ayt Unzi, zud Ayt Baha, zud Ayt Ṣwab, yan kullu nga Lmeɣrib, yan ay gar rewnni ɣi wawal. Ara cejjɛayat tamazirt nnun illa ɣayd iɣurrafen ad ɣilad lpurṭabl acku yan ddur ma qqar ɣi ufqir ɣ Tznit. Isker yaw kura izgri itsufella. Nna-as ixṣṣa-k ad teskert kra n tkura ma fat tɛemmat ma trit ɣayna. Inna kura ad skreɣ-t f yaw dderri. Nna-as ma t-yaɣen, inna yiwi. Nna-as ma t-yaɣen, inna lweqt nna ra neccim nsin ɣ imekli ar as-nzleɣ s ukura. Nna-as hiya ur a yesseflid, inna ar yesseflid, nna-as ɛlac za? Inna ur dar ittamẓ lpurṭabl ɣ ufus igilli zi kutur ɣ imezgan iḥcel lpriz ɣ ṭṭwar tiksid ɣa igis ṭṭu. Rewnni ɣi wawal, awal ad ɣilad ra t-ssenṣḥ ɣ irgaz ula timɣarin ula ccabab ula irgaz ula kada ccubban ad ula cuf. Illa ma isɣan lpurṭabl, lpurṭabl iga zud ukan lmatal n ddunit, gis aẓelmaḍ, gis afasi, gis tillas, gis tifawt, wa iyyakum a ur tsewwarem timizar nnun, ula lɛaylat n medden, ula tigumma n medden, ula kada, ar nnint lwaḥem gat ccaraf i tmazirt nnun ɣikelli as-tgan ɣwilli ɣid ibnan tigumma ya bnun ɣid lɛimarat asknni ɣar asnawin ṭṭuwat, gin-as ccaraf, gin-as lqima. Ar tubdir s ma ifulkin, iɣ ra teskert kra n lḥaja f tmazirt ad tbezzert s lxir d wafulki, hanni xti tar Mirikan ar tmin ddunit, hanni ɣid ay gan darun, ɣid ay gan lɛaql izdiyad nek. Ga ccaraf ttas lqima, ɣid ay gan baba-k i gma-k, ass-ar fell-as ur taram kra ma ixcen ara yt fell-as afulki d lxir, han ɣid ay gan darun. Sniɣ nṭṭaf taskiwin ɣ Marikan ar الرئيس مجلس الأمم المتحدة، ɣid ay gan darun. Gas lqima. Awa, شكرا، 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 شكرا بزاف، بزاف، بزاف. شكرا، شكرا، شكرا بزاف، بزاف. Ar kun ntckar, ar ntckar midden ad lli ganin lɛezz i tmazirt a, gin-as ccaraf, gin-as lqima, ad asen-izayed Rebbi ɣ ccaraf, ibiɛ uccari, wala ttjar, wala asatida, wala lmutaqafin, wala ccabab, ɣ irgaz ula timɣarin. شكرا، شكرا، شكرا. Ad awen-izayed Rebbi ɣ lxir, ar kun ntckar, s wafulki d ɛla xir. Samḥat i gmatun lfukahi n lmufarrijin Bucɛib Baɛemran. Hanni nekki inna kki ar kun ad ddreɣ s lxir d wafulki. Aylli llan ɣ lqelb-inu s ma ifulkin kra iga-t ad as-ixelṣ Rebbi s aylli ittini ɣ ma ifulkin. Acku ar k-terḥam ddiɣ ya tmut. شكرا، شكرا.